Mi nombre es Lizeth Roa, represento a Cultureando, un colectivo de mujeres dedicadas a la expresión artística y musical. Nuestra labor se desarrolla en el municipio de Granadas. Cultureando ha estado en acción desde el año 2015 con un recorrido artístico que abarca varios años. Durante ese tiempo hemos explorado diversas disciplinas artísticas y musicales como parte de nuestro compromiso con la construcción de paz. A lo largo de nuestra trayectoria hemos trabajado diversas poblaciones, incluyendo niños, adolescentes, adultos mayores, desplazados por la violencia y mujeres cabeza de familia. Nuestra propuesta artístico-musical aporta significativamente a la construcción de paz de diversas maneras. Utilizamos prácticas intertrans y multidisciplinares para facilitar el proceso de reparación simbólica, ofreciendo un espacio inclusivo y seguro para compartir experiencias fusionando elementos culturales diversos en nuestra música y fortaleciendo la identidad y promoviendo la apropiación cultural entre nuestros participantes. Creamos eventos y espacios donde personas de diferentes contextos puedan coexistir, derribando barreras sociales. Buscamos crear campañas de sensibilización que destaquen el impacto positivo de la música en la construcción de la paz y utilizar medios de comunicación, redes sociales y otros canales para difundir mensajes que resalten cómo la música puede ser una herramienta para superar divisiones y promover la unidad, en el cual se busca producir un documental que cuente las historias detrás de la creación de obras musicales del municipio de Granadas relacionados con la paz. Estos documentales pueden ser herramientas educativas y de sensibilización